EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ilulissaninngaanniit toqqaannartumik maanna malinnaanerput nangipparput. Isertut arsaarfimmut tassaapput GSS Nuumminngaanneersut unamminermi dommeriusussat Rasmus Pedersen aamma Christian Møller Kolstrup. Taavalu finalemi unammisassaat Nagdlunguaminngaanneersut aajuku isaapput. Unammisuusussat ilisaritinneqariarpata. Finale aallartittussaavoq. Siullermik imaatinneqartut atii taagulaartulertigit. Nummer 1, Pilo Rasmussen. Nagdlunguarmiut arsartuut siulliullutik maannakkut ilisaritinneqarput. Nummer 4, Katja Lundberg. Nummer 5, Niklas Johansen. Nummer 7, Aputsiaq Tobiassen. Nummer 8, Jørgen Litterland. Nummer 9, Bernhard Sandgren. Nummer 10, Knud Skifte. 11, Niels Jørgen Jensen. 14, Milan Olsen. 16, René Ostermann. 18, Anders Poulsen. 28, nummer Lars Olsen. 29, nummer 30, Hans Sandgren. 2009, Peter Frederik Olsen, ikiortigalugit David Brandt, Angunnguaq Møllerip. Nuup arsartuussavaa, 1, Isak Olsen. GSS-ermiut arsartuut maannakkut ilisaritinneqarput. Nummer 1, Isak Olsen. Nummer 3, Michael Heilmann. Nummer 4, Ingo Olsen. Uani unamminermi immaqa ilimagisinnaajunnaarparput, tunioraanneq sukkasooq. Uani takutinniarneqartussaassagunarpoq. Taamaappoq. Aammalu assersuineq sakkortooq. Neriukkunga aamma atorneqarumaartoq unammineq kingulliuvoq, GM-imi 60 minutsit kingulliit, taamaattumik sipaartoqassanngilaq. Aamma Nagdlunguap tungaaninngaanniit taamatut ajugaasaqattaarnikkut ajorsartikkusullugit piumassuseq annertussasoq aamma qularnanngilaq. Aamma pissanganarpoq ukua dommeriusussat, Danmarkimi første divisionimi dommeriusartut qanoq sakkortutigisumik assersuisoqarsinnaanera qanoq akuerissaneraat. Siullermik Inuiattut Erinarsuut maannakkut appinneqassaaq. Arsarsiarfiusumik finale aallartinnissaanut Inuiattut Erinarsuut atorneqareermat tassa makitsisoqareermallu. Maannakkut unammineq tassa aallartissinnaanngorpoq. Ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni unamminerit 36 kingullersaallu tassa aallartilerpoq, aajuku GSS-ip arsartui imminnut ilisarisimalluartuupput. Ukiukkut ilua kingulliit nunatsinni pissartaasartut. Nagdlunguup arsartui ilisarnartortaqarput, kisianni aamma inuusuttuaqqat akuutikkiartuaarneqalersut malunnarpoq. Nagdlunguarmiut sungiusaasuat Peter Frederik Taki Olsen 1991-iminngaanniit ukiut tamaasa nunatsinni assannik arsarluni pissartanngorniunninni normik peqataasarpoq siornatigut nammineq unammisartutut. Tamatuma kingorna sungiusaasutut ukiuni makkunani tuunnerulerluni. Pissanganaqaaq unammineq qanoq ineriartorumaarnersoq. Eqqaallattaanngitsuugassaanngilaq. Qaammat sinnilaarlugu qaangiuppat Norge-Amerikamiut pissartanngorniunnerat pilerpat inuiattut erinarsuut atorsinnarlugu unammineq aallartileraangat qanoq pikkunartartigissanersoq qilaarunnarpoq. Qularnanngitsumillu aamma katersuutsitsiumaarpoq taamatut timersornikkut annertuumik nunanut allanut pisoqartillugu tamatigorluinnaq katersuunnermik pilersitsisarpoq soorlu assersuutigalugu futsalertartut qallunaanut unammimmata tamaani angusarissaarlutillu. Aasaru immaqa Kalaallit Nunaanni oqaluttuarisaanermut timersornermi pisussaq annertunerpaaq pisussaavoq taannalu anguniarlugu imminut nittarsaanniaraanni uku holdit marluk eqqarsaatigalugu periarfissaq aajuna. GSS-imi ullumikkut Mika Heilmann isersimaqqaartinneqarpoq unamminermi siuliini isersimavallaartanngikkaluarluni. Pikkorinnerit isersimaqqaartartut GSS-imi ullumikkut isersimaqqaartinneqarput. Mika Heilmannilu uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Pissanganarpoq takussallugu ippassaq arsaqataasimanngitsut Niels Jørgen Jensen aammalu Jørgen Vesterlein. Ulloq ataaseq uninnganikuullutik, imaluunniit ullut marluk uninnganikuullutik massakkut finalernissamut qanoq piareeqqatigissanersut imaluunniit aallartinniarsereqqaalaassanersut sinneri ippassaq arsartilaanikuupput. Udskifte, Niels Jørgen Jensen. Isak Olsen aallartilluarpoq. Milo Olsen, Milo unamminermi GSS-ip isertitaasa aappaat isertillugu. Takuarput sukkasuumik saassussineq qanoq sukkalluinnartigisumik ingerlanneqarsinnaanersoq. Målmandip annaatereermagu sekundit amerlanngitsut qaangiummata illuatungaani isertitsisoqarpoq. Nagdlunguakkut taanna eqqumaffigeqqissaartariaqarpaat, GSS-ip nukittuffigilluinnarpaa taanna. Titarnerup killingani centimeterit tamarluinnaasa unammissutigineqarput. Milan Olsen assersuisut nukittuut akornanniikkami uani unamminermi aamma nukippassuarnik atugassannguatsiarpoq. Andreas Lorentzen aamma Lukas Aqqalings GSS-ip assersuisuinaassut nukittuugamik titarnerup killinganiittuulluni nukippassuarnik qularnanngitsumik atuiffiusassapput taakku qaangerniartarnerat. Nammineq periarfissarsinissaq aammalu ilimip periarfissarsiuunnissaa soorluuna Milanimut assoroornassasoq kisianni Milani angillunilu nukittugami aamma soorluuna suliassaqartitsissasoq GSS assersuineranni. Uani takussavarput uternermi Andreasi isinngitsoorpoq arlaatigut Nagdlunguap atorluarniassaneraa. Uani kinguaannertik Nagdlunguarmiut iluatsinngikkaat GSS maannakkut Anders Poulsen uteqataanngilaq, taamaalilluni Marco Pfeiffer periarfissinneqaraluarpoq. isuani Milo Rosing paarineqanngikkaluartoq Maartup takunngitsoorpaa. Tassa uani eqqumaffiginiagassaavoq aamma kikkunuku utinngitsoortut, taakkulu utinngitsoortut sumi inissisimasarnersut, taamaasilluni sukkut saassussineq ingerlanneqassanersoq. Taanna maluginiagassaaq annertuvoq. Minutsit sisamangajaat tassa maanna ingerlareerput. Anders Kortsen misiliigaluarpoq. Iluatsinnaguli. Isak Olsen aallartilluarpoq. Ippassaq arsarluaqisoq. Ulluni siuliini Lukas Aqqalings arsarluaqattaarmat soorunami Nagdlunguarmiut uunga unamminermut piareersarnerminni aamma eqqartorsimassavaat piareersimaqqissaarfigineqartariaqartoq. Lone Lars Olsen sakkortuallaamik sakattaasimammat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma Marco Geisler suli inuusukkaluaqaluni akisussaaffiginngitsiarsuarmik kiuneqarpoq uani unamminermi finalemi isersimaqqaartunut ilaatinneqarami. Nuannerpoq takullugu akisussaaffimmik taamatut annertutigisumik tunineqartoq. Inuusukkaluarluni misilittagakikkaluarluni. Aamma sæsonip ingerlanerani takutitsilluarnikuugami sungiusartuaannarnikkut aammalu sungiusartuartarniinnaakkuunngitsoq aammalu sungiusarnermi takutitsilluarluni tunniusimaqqunikuugami. Taamaattumik Lars Ole Lyberth uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ajornaatsuinnaanngikkunaraluarpoq GSS-ip aallarteqqaartartui arfineq-marlunut isernissaq kisianni sungiusarnikkut sukataarnikkut anguneqarsinnaasoq sæsoni una marluk takutippaa. Jørgen Wetterlaam sakkortuallaamik Andreas Lorentzen-imit sakanneqarsimasoq dommerit nalilerpaa taamani mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kiuneqartinneqarluni. Nagdlunguap eqqumaffigissavaa qeqqatigut saassussivallaannginnissaq. Paani bakkit avaqqullugit imaluunniit arlaatigut fløjit atorneqarsinnaagamik apeqqutaalluni periarfissat suut takkukkumaarnersut. Qeqqatigoqqallaarniaruit assersuillaqqissut tassaniipput taavalu arlaatigut annilaartariaqartutullu sooq oqaatigineqarsinnaalluni taqqamunga pulaniaruit kisianni periarfissaqarpat annernissaq soqutiginagit soorunalimi pissarsiariniarneqassaaq unaliuna paani tamaat atornissaa eqqarsaatigisassaasoq. Soorlu uani takuippoq. Jørgen Wetterlein. Iluatsinngeqqalaarlugu. Kusanarluinnartumik saassussineq ingerlakkaluarpaat. Centimeterit marlussuit taamaallaat amigaatigilaaginnarlugit arsaq målip iluanut immaqa aallarsimassagaluarpoq. Lukas Aqqalings maannakkut qeqqaniitillugu tunioraannermik aallartipput, inigisartakkaminut maanna uteqqipput. Frispark assersuinermi unamminerup aallartinnerani assut sulilluarpoq. Dommerip talini kivippaa. Niklas Zachariasen unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa assersuisut avissaaqannermata, assersuisoq qanittumi sanileqannginnera atorluarlugu Lukas Zachariasen inummiit inummut unammillillaqqikkami qaangerpaa. Uani timikkut nukittulluinnarmini takutippaa ajattarneqaraluarluni suli isertitseriaatsimik, qanoq akuerisassaasumik isertitseriarsinnaagami. Una uterfigeqqilaarlugu dommerit eqqumaffigisorujussuuaat arsartut sukkasuumik aallartitsiniarneq qeqqani. Tutillugu uneqqaarluni aatsaat aallartittarnissaq ippassaq aamma taanna takoreerparput aatsaannaq. Soorlu takoqqikkipput. Minutsit qulingiluat GSS sisamaraaqqavoq Nagdlunguarmiut suli maannamut isertitsinngitsut. Takussavarput timersortarfik qanoq nippatsigiumaarnersoq Nagdlunguarmiut isertitaat siulleq iserpat. Kisianni ajornakusooqaaq apuunniarnera Isak Olsen ullumikkunaasiit arsarluaqigami. Lukas Zachariasen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nagdlunguarmiullu strafferlutik isertitseriartussanngorput. Anders Kortsen straffertussatut takanna piareersarpoq. Sinneri tamarmik Nagdlunguarmiut assersuisarfimminnut utereersimapput. Minik Rasmussen eqqaassanngikkaanni Anders Kortsen Nagdlunguarmiut isertitaanut siullermik isertitsisuuvoq. Nagdlunguarmiut 6-0-imik assersuillutik uani unamminermi aallartipput. Minik Rasmussen uani unamminermi peqataatinneqarpoq. Unamminerit aallartisimatsiaannartut qutummigut ajoqusernermini pissuteqartumik arsaqataanngimersuleraluarami. Takussavarput taanna ippigisani qanoq uani unamminermi ajoqutigitigissaneraa. Taakani isuaninngaanniit isertitseriallaqqittarami Nagdlunguarmiunit aamma taanna arsartutut naleqartorujussuuvoq. Udskifte. Nuno Lars Olsen. Nuno Lars Olsenip Lukas Aqqalings mianersoqqussummik nittaavigineqareermat unammilleqattaarluarsinnaavaa, aamma taamatuttaaq Andreas Lorentzen mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuuvoq. Lars Ole Lyberth mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Minik Rasmussen sakkortuallaamik tigummiamiuk. Minik Rasmussen isertitsivoq. Eqalunnguaq Christiansenilu minutsini marlunni anisinneqarluni. Sakkortuumik assersuisoqarpoq taannalu nuannerpoq takullugu soorluuna Nagdlunguakkut saassussinermi eqeeriartuaalersut. Uanga nammineq neriuutigaara unammineq naligiiffiusumik ingerlassasoq isiginnaartut aamma eqqarsaatigalugit. Ukinnerussuteqarlutik uani Nuka pimooruppiarnagu pulaniarsarivoq immaqa sekundinik ingerlatitsiniaatigaluni. Dommerit talinikuuppaa. Nuno Lars Olsenip Minik Rasmussenimut tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Soorluuna Nagdlunguaq maani Inassiummi illersuisukinngitsoq. Suu, assut illersuisui nipiliorluarput. Minutserpaalunngorpaat GSS-ermiut isertitsinatik. Unammineq aallartitsiaannartoq malikkuinnarnik GSS isaatitsileraluarami Nagdlunguaq assersuinermi inissisimanermini naleqqussariarami unikaallaqatippaa maannakkut. Minutsit 13-it 14-ingajaat målit katillugit arfinillit amerlagisassaanngillat. Holdit tamarmik assersuilluarput sakkortuumik centimeteriaraannguit tamaasa unammissutigineqarput. Isak Olsen, eqqissilluinnarluni, utaqqilluinnarpaa tungaanut isertitseriartoqassanersoq. Periarfissarujussuaq aajuna Anders Kortsenip pissarsiarigaluarpaa. Aatsaannguaq Nukap alloqarpallaartutut naliligaanini iluarisimaarnagu dommerimut oqariartoqqinnini minutsini marlunnik anisitaassutigaa. Dommerit assortoqqunngivipput. Takutikkusuppaat kikkut naalagaanersut. Tunniusseriarnermi qutsinaakkat arlaqaalupput Nagdlunguarmiut tunioraanniartarneranni. Immaqaana arsartut ilaat pissangalaartut naluara. Miki Heilmann maannakkut isertinneqarpoq. Unammineq taamatut sakkortutigisumik nukinnik atuiffiutigisumik ingerlatiinnassappat. Soorluuna aamma unamminerup naajartuaarnerani paarlakkussaqarniarneq aalajangeeqataasinnaasoq. Uani atit ilisarnartut GSS-imi paarlatsissatut inissisimapput eqqaaginnaraanni arnani nunanut allanut unammisartuni sungiusaasoq Johannes Groth. Miki Heilmann aammalu uani unammersuarnermi arsartuaqisoq Aqqalu Sandgreen. Bænkimi piareersimatinneqarput. Uanilu illuatungaani inuusukaajunerusut paarlatsissatut piareersimatinneqarlutik. Taamaammat pissanganarpoq unamminerup qanoq ingerlanissaa. GSS-ip arsartui tamarmiuleqqipput. Milo Rosing. Illuatungaaninngaanniit isertitsivoq. Minutserpaalukasiit GSS isertitsinngereersoq. Una ukiuni kingullerni finale allaaneruvoq, ukiuni kingullerni takusarparput GSS unamminerup aallartinnerani sukkasuumik målinik amerlasuunik siuartarnerat ukioq manna minutsit 17-it ingerlareersullu tallimaannarnik isertitsinikuupput. Isak Olsen aallartilluaqimmat arsaq måli napasui seeqqannguanik inissittariaqarmat Milan Olsenip målit uniorpai. Nuka Heilmann uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Team timeout Nagdlunguarmiut piumasarivaat. Hej, kammakkut. Hej. Nu, nu, tusaaraatsi. Uagut arsarnerput taakkua arsarnerannut ingiaqataatilertooratsigut, uagut arsarneq aqutsigut. Eqqissillugit siumukaarusaariarluta taava sanallugu, aftalespillit, taavalu chanceigut atorluarnerullugit, chanceigut naammakkaluarput angumanissaanut. Måleriartut akisussaaffimmik tigusilaaritsi. Hej. Måleriartut iserteriarlugu. Hej, positivitet eqqartulaartigu. Aap. Saneqqutaarpagut. Aap. Isiinnartussaavoq. Hej, allanngussanngilaq, ajoquteqanngilaq isiinnartussanukku upperalugu saassutarissavagut. Aap. Utertassuugut kisianni sukkanermik. Sukkanermik utimuaaq saassussinnaavarput sukkanermik. Hej. Aamma paasinarluarpoq taanna Nagdlunguaq periarfissarseqattaaraluarpoq isertitseriarnissaminut kisianni Isak Olsen ullumikkut assorsuaq arsarluartoq. Taanna saneqqukkuminaatsinneqarpoq. Nagdlunguarmiunut aamma uggornassooq, ippassaani unamminermi ajoqusingaatsiartoq Danny Brandt. Uani unamminermi peqataasinnaanngimmat, saamiugami assullu isertitseriallaqqilluni Danip Isak Olsen unammillerluarsinnaakutoorunaaraluarpaa. Taamaappoq. Holdit tamarmik taanitut pikkorissutilimmik annaasaqartut malugisussaavaat. Soorlu aamma massakkut GSS-imi højre backimi sanngiinneruvoq unammersuarnermi uani ukiut siuliini eqqarsaatigalugu. Talerpimmik taakaniittoqarnera allaanerugami Danny Brandtiminngaanniit. Aamma nalunngilara GSS-imi arsartut taavalu Danny Brandt imminut naapinnissartik qilanaarinikuugaluaraat. Taannalu ajoraluartumik annertuumik ajoquserami GM-imi peqataaqissinnaanngilaq. Takussavarput aatsaaginnaq pisoq dommerit malitseqartissaneraat. Andreas Lorentzen, aap. Qanoq pisoqarnera takoqqaarlugu, dommerit malitseqartitsipput. Una tunniussineq sioqqullugu uani pisoq, Andreas Lorentzen sakkortuumik ajanneqarami. Taamaattumik Knud Skifte minutsini marlunni maannakkut anisinneqarpoq. Takussavarput Nagdlunguaq ikinnerussuteqarnerminni qanoq periarfissarsiussanersut. Milan Olsen titarnerup killinganiit isikkunnaarlugu tunuata tungaanut arsartippaat. Isak Olsen. Pissangaatsiariarluni isertitseriaraluartoq kusanavissumik Isak Olsenip annaappai. Uku Isak unamminerup aallartinnerani tigulluagai sunniuteqaratarsinnaapput Nagdlunguarmiunut, soorlu takuipput ilaannikkut arsaq qallunaatut oqartarnerattut overplacererlugu inissinneqartalerpoq immaqa Isaamut ataqqinniippallaarnermik aallaaveqarsinnaavoq. Uani Pilo Rasmussen assiilluarpoq Milo Rosingip periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarigaluarmagu. Minutsit 20 katillugit målit qulingiluat angutit ajugaanniutivittut målit amerlanngillat. Unillatsiarnermi Jonas Poulsen isertitsivoq. Periarfisseqartaraluarput Nagdlunguakkut isertinnissaaliuna taanna kisimi ajornartorsiutigigaat. Lars Ole Lyberth. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq aamma qaangersimavaa kisianni aamma Pilo Rasmussenip asserluaraluarpaa. Lars Olep aallartilluannginnera soorluuna sungiusaasuusup Kim Ostermann Petersenip kinguneqartinnialeraa aajuna Aqqalu Sandgreen unammersuarnermi takutitsilluaqisoq piareersartinneqarpoq. Ilimagisinnaavarput arsaq qannaaneqarniariartoq ingerlatiinnavik Aqqalu Sandgreen illuatungaanut arpattarumaartoq sukkaqisumik. Unammersuarnermi assut takutitsilluarpoq piumassusermik aammalu håndboldimi pikkorissutsiminik takutitsivoq. Tusatsiakkallu malillugit aamma nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut, angunniunnissamut sungiusariarnermi Spaniamut ilaasussanngortinneqarsimalluni. Arsaq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Tassa angutit assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartut Spaniamut qanittumi sungiusariartussaapput. Spaniap sungiusariarfissatut toqqarneqarsimaneranut pissutaavoq Panamerikamiut pissartanngorniunneranni arsariaaseq Amerikap nunavittaaneersut arlallit atugaat Spaniami aamma atorneqangaatsiarmat, taamaattumik tamanna naleqqussarfiginiarlugu Spaniamut sungiusariartoqartussaavoq. Unammersuarnerit ingerlaneranni iligiit amerlanngillat, minutsini 23-ngajanni GSS-imit arfineq marloqartitsiinnartartut. Nagdlunguakkut assersuinertik iluarisimaarsinnaavaat. Illuatungaanili isertitsiniarnermi ajornartorsiuteqarnertik inunnarmi eqqartussagaat qularnanngilaq. Anders Kortsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Andreas Lorentzen asserpaa. Marco Geisler Miilu Milan Olsenilu arsamut siulliuniullutik apornerminni arnalinnguatsiarpoq, aajuna uani Milan Olsen tunuatigut aporamiuk siffissani aajuna katippaa. Nuannerpoq takullugu imminut iluatigiunnaarluni. Tamannguat arsaq siulliuffigineqarpoq uani anisitaannginneranut peqqutaavoq arsaq kisimi pigamiuk inuttaa pinagu uppeqerpasikkamiuk aamma arsaq siulliuffigissallugu, taamaattumik pisoq sakkortorpasikkaluartoq minutsini marlunni anisitsinermut kinguneqartinneqanngilaq. Nateq aallartinneqalaarallassaaq. Milan Olsen aajuna periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Titarneq tummaqqusaanngitsoq tummarlugu. Kisianni tigummilluarneqarpoq assut. Suu. Assoroortitserpasippoq titarnerup killingani inissaqarniarnermini. Imaluunniit inissinniarnermini GSS-imi illersuisut suliassaqartilluarpai. Fodskifte aportaavoq. Pilu Rasmussenip arsaq attoraluarpaa, taamaattoqiserpoq. Miki Heilmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni GSS arfineq-pingasoraarpoq, Nagdlunguarmiut maannamut sisamaraartut. Aqqalu Sandgreen aallarluarpoq. Assorsuaq sukkasuumik saassussunermi sukkasarpoq. Aammalu iluaqutaalluinnartumik målimiittoq Isak Olsen miloriussillaqqikkami. Taamaasilluni amerlasuunik isuaniittut GSS-imi iluatsitsivigisarpaat. Anders Kortsen maanna qasuersaartinneqarallarpoq. Aputsiaq Tobiassen nummer 7 kiatilik Nagdlunguarmiuni isersimatinneqarluni. Nuummi Lars Olsen isertitsivoq. Eqqarpaangerlugu nikorfasoqarsimammat aallartitsiniarnermi. Aallartitseqqinneqarput. Alloqarpallaarunaraluarpoq aatsaannguaq Lukas Aqqaluus. Assersuisut sulilluarmata ungasianniit GSS-ermiut misiliariartarneri akuttupput. Aamma angigamik imaaliallaannaq qulaassassaarpasinnginnamik. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Lukas Aqqaluus. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat GSS quleqaarpoq. Nagdlunguarmiut tallimaraartut. GSS-ip saassussinerani isumaqatigiissutit assigiinngitsut takusartakkagut uani immikkoortoq siullermi atorneqarpallaanngillat. Taamaattorli arsaq sukkasuumik tunioraanneqarpoq periarfissat utaqqisarlugit, kisianni oqaatigisariaqarpoq Nagdlunguaq assersuinertik iluatsimmassuk annertuunik periarfissanik pissarserpiarneq ajorput. Aqqalu Sandgreen. Angusassaajunnaassumik aallarpoq. Aqqalu Sandgreenip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Nuunu Lars Olsenip malillugu aallaraluarami siuaangamiuk malersoqqissaarunnaainnarpaa. Milan Olsen qeqqani tunioraasutut misilinneqarpoq. Nuunu Larsi titarnerup killinganiillaqqissoq imaluunniit uku avataaniittut tamarmik pingasut titarnerup killinganiillaqqissut aamma periarfissaapput misilissallugit. Ajunngivissumik Knud Skifte isertitseraluarpoq kisianni Isak Olsen periataallartappoq assut. Nagdlunguaminngaanniit Aputsiaq Tobiassen tamaviaarsuarnermiut isertitsivoq. Nagdlunguaq arfinileraartillugu. Sioqqutingaatsiarlugu arsaq natermut tummat Isak Olsen akunnattoortinneqarami. Mika Heilmann, Miki Heilmannilu unammersuarnerit ingerlaneranni ataatsikkut isersimajuittut maanna ataatsikkut isersimatinneqarput GSS-ermiuni. Minutsit ataaseq sekundillu 15 amigaataapput muminnissamut. Arsarneq sukkasuumik ingerlakkusutsillugu. Mikilu, Mikalu isersimatinneqartarput. Ukiuni kingullerni takusarparput. Kuluk Lyberth uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS 12-eraartillugu. Uani Bjørn Vetterleinip ilisimaqqissaartariaqaraluarpaa, Mikip pikkoriffigilluinnakkani atorlugu siuarsimanerani Mikip eqqaani arsamik tutsitsinngilluinnarnissaq ingerlaannaq pisaritittarput tamakku. Nagdlunguarmiut saassussinertik qeqqanut ingerlateqattaarmassuk maanna kingullertigut GSS-ip assersuisuisa taakani unitseqattaarpaat. Aqqalunnguaq Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Uani takujuminaatsippara sooq taamatut sillarnersut, silaannarmi naapillugu tacklerpaa, tassanngaanniillu uppeqatigiipput annertunerusumik pisoqarnani, aamma eqqarsaatigissagaanni dommerit linjaq unamminermi aallartitaat, tassa sakkortuumik unammisitsineq uani anisitsinermi soorluuna allaanerusoq. Kigaallatsinnerani takuarput annertuumik pisoqarfiunngilaq, taamaattumik anisitsinermi kinguneqartariaqanngikkaluartoq. Tassalu minutsit 30 siulliit naammassipput, GSS 12-eraartoq. Nagdlunguarmiut arfinileraartut minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiissinnarlutik isaaqqeriarpata malinnaanerput nangissavarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.